United Victory Prosperity Rally padopon. Pini 18 arni United Victory Prosperity Rally bangso amei pangchengpon porphai 1 ra achitim along Govt Boy High School pathu aklam along mei padopon. Labangso amei along Lumbajong MAC Johnny Timung alangli abainong pen hemepi atum aphan tangka cheque pi pajirpon. Lapen labangso amei along chetong KAAC Dr. Tuliram Ronghang alangli pen lamthe paklangpon. December achiklo ke ration card kave atum aphan akejoi pen pi pajirponpo pusi than pachiniponlo. Bangso amei along kachetongdun KAAC Dr. Tuliram Ronghang, MLA Bidya Sing Engleng, MLA Dorsing Ronghang, President BJP East Karbi Anglong District Committee Roland Killing, BJP West Karbi Anglong Committee Radip Ronghang, lasonsi penang an kethe keding atum chetongdunsi mesen pen bangso amei pachunpon. Diphu pen Nilima Patorpi report, Time News Diphu. আপোনালোকক ৱেলকাম নকৰাৰ আগতে মই লুম্বাজনৰ কাৰণে ডিফু কেনেকুৱা চেঞ্জ কৰি দিছে। আগৰ কাৰ্বি আংলং এতিয়া কাৰ্বি আংলং, ডিফু বুলি নহয়, লুম্বাজন বুলি নহয়, গোটেই কাৰ্বি আংলঙৰ চুকে কোণে, every nook and corner, গোটেইখিনি কাৰ্বি আংলং চাৰি বৰ্ডাৰ এৰিয়াৰ পৰা কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ পৰা যিটো আমি সিদ্ধান্ত লৈছোঁ, প্ৰত্যেক MAC সমষ্টিত আমি unity, victory and prosperity ৰেলীটো আমি পাতিম বুলি আমি আয়োজন কৰিছোঁ, সিদ্ধান্ত লৈছোঁ। সেই সিদ্ধান্তৰ মতে আমি আহি আজি লুম্বাজং MAC কনষ্টিটুৱেঞ্চিলৈকে পালোঁ। অহা 22 তাৰিখে আমি সৰুপথাৰ কনষ্টিটুৱেঞ্চি হ'ব। এনেধৰণৰ গৈ থাকিব। ধনশিৰি আছে, আৰু বেলেগ বেলেগ কনষ্টিটুৱেঞ্চিও আছে। আমি যিটো আহিবলগীয়া কি কি আঁচনি কৰিব, কি কি স্কিম কৰা হ'ব আৰু এতিয়ালৈকে কি কি কৰা হৈছে, সেই গোটেইখিনি কৰাবিলাকৰ বিতৰণ কৰাৰ পৰা আৰম্ভ কৰি আধাৰশিলা স্থাপন আৰু ৰাইজৰ আগত আমি যিবিলাকৰ প্ৰতিশ্ৰুতি দিছোঁ, সেই প্ৰতিশ্ৰুতিবিলাকৰ আখৰে আখৰে পালন কৰিবৰ কাৰণে আমি ৰাইজৰ ওচৰত আজি আহিছোঁ। কাৰণ যোৱাবাৰ কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ নিৰ্বাচনত আপোনালোকে জানে, 26টা সমষ্টিত সমান্তৰাল হিচাপে 26টা সমষ্টিও আমাৰ ৰাইজে আমাক আশীৰ্বাদ দিছে। 26টা সমষ্টিও বিপুল ভোটত ৰাইজে আমাক আশীৰ্বাদ বা সহায়িকা কৰিছে। গতিকে আমি যিবিলাকৰ ৰাইজৰ আশা আকাংক্ষাবিলাকক পূৰণ কৰিবৰ কাৰণে আমি চৰকাৰৰ তৰফৰ পৰা আহি সভাটো আয়োজন কৰা হৈছে। আচ্ছা, sir. Ke isi abang ke hala self help group atum aphan ladak pen pu ponlo. Lapen dak kangpuji binongji abang ke mo nangtum theklongpo mo achiklo prai January achiklo ningkan kimi rat aphan nana sayang deng dak International Sports Complex, indoor, outdoor, indoor, outdoor abang swimming pool or international standard, lapen auditorium hall 3000 capacity, Assam along 3000 avelang nonte. Pada Kalakshetra ta 1500 vet, dak 3000 capacity Taralangso along, pada ingpupo, lapen chenglok, akaprek kaprek asayang deng, tovar pen chenglok, kejun alang pen chenglok, lapen ke akaprek kaprek asayang deng, kangpu dopikji, dak international, dak laso stadium ta ingpupo, laso indoor stadium ta, plus lapen bus terminal ta ingpupo, lapen ke truck terminal ta ingpupo, lapen Rongkhelan along market complex ta ingpupo, lason dak dak si Rulangso, Banaya Club hala tame lahai ta ingpuponpo, lason asayang deng dopik kangpuji, lasi mo achiklo si, labang ke nangdun thampo.